Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te nobi sinna Malaysiattú ARSA alikillere de asé, Ataullah sábore sáat dibo hoi Allar Kuranor fore hát diyaré, ar motto de asé, tar gáte fathi banedde. Híte hoddúr zai faijje? Aró oinno fathi ókkol asé de, hítarar mazi ókkol hó. Oinno fathi ókkol, aró sairgwá fañsswá fathi ókkol asé, ítarar mazittú de asé. Endilla Háfez Ataullah sáb duniyaré dhikelar gorí, dhikelar gorí, fotó dahái dahái, fotó dahái dahái, PDPr sáte añí amir, ziyólat mazé uddá, ziyólat mazé dóra háiye de héçe uddá, añí komandar. ARSA alikinor boro komandar añí, dhikelar gorí, endilla gorí, de asé. Bangladecót mazé edún fathi ókkol asé de hítarar uggwá mazi, amir, amirottú hoilé cúrut mazé, tuáñr gura koumor safutar laibo de endilla gorí dhikelar goríyaré. Tuáñttú gura koumottú faida tuli, faida tula foribó de yián de asé, tuáñr zehénot mazé asé né? Ó añárar giya fathi ókkolor amir ókkol, añárar fathi ókkolor, añárar de asé, ARSOr fathi asé, Islami Mas fathi asé, ARU asé, baade aró bout fathi ókkol asé de. Hínor amir ókkol, tuáñrattú Allaye insaniyot no de né tuáñrare? Tuáñrattú de asé, hesas no de né? Tuñí zodi amir óile, tuáñr militari zedún asé, tuáñr militari zedún asé, edúnore de asé, tuáñr átor muçor bútore rakí, tuáñr militari ar uggwá maincóre zulum no gorénne, tuáñr militari de asé, ar uggwá insanore zulum gorénne, hone obohoron gorénne, hone kúni gorénne, hone gaza hánne, hone de asé maincóre endilla zulum seton gorénne, tuáñr militari zedún asé, hédúnottú de asé, tuáñttú de asé talac táa no foitto né? Allaye tuáñttú hísab kitab beggún tuáñttú no loibo? Tuáñr militarittú de asé, honíkke hono duk fanne, pablik ókkole duk fanne? Ó añárar iya fathi ókkolor amir ókkol, tuáñr militari gún tuáñr átot mazé rakí faijjó né tuñí? Tuñí de fathir mazi kualor. Tuáñr militarir hísab kitab tuñí Allar hañsé di faribá né? Te tuñí amir kualor, eri amir kual aile gura Ruáingga koumor sapotar tuáñttú faa no foribó? Tuáñttú duniyar muúntu dhikelar goríyaré, añí folana ARSOr fathir amir, noóile ARUr, Islami Masor amir añí. Añí endilla endilla zahat mazé así, añí de asé Arkan loibolla folana zahat mazé así, añáttu de asé edún manúic asé, onorá Arkanor bacinda ókkol, añáre de asé tuáñra sáat do, añí de asé Arkan loibolla juddó jahat gorír, añí duniyaré dhikelar sáte, añí fotó daháiyaré duniyaré onoráre Ruáingga koumoré gura dawot didde, hé hoiyére tuáñr militari zedún asé, edún tuáñr átor bútore táka foitto no ni? Tuáñr militari zodi ar uggwá maincóre zulum seton gorédde óile, hín de asé tuáñttú Allar hañsé zuab diya foribó de yián tuáñttú córilot mazé asé né? Te tuñí zodi fathi goillé, tuñí zodi Arkanolla ham goillé, duniyar muúntu dhikelar goríyaré de asé tuñí hoó na, koumor sapot loó na, koumottú militari tuwai loó na tuñí, koume tuáñre sapot gorédde yián tuñí nizoré nize dhikelar gorí soó na, talac goró na. Tuáñr militari hon maincóre zulum gorér, yián de asé tuáñttú talac asé né? Ar noóile tuñí honó ekkán zahat mazé zaiyaré, tuáñr militari gún tuñí de asé loiyaré yiánot mazé dola goró. Ó folana Ruáinggar bacinda báiyain, mottú edún militari asé niya, tuáñra more aró dawot do. Mui folana mazir, folana fathir folana mazi. Hé hoiyaré Háfez Ataullah sáb dóil duniyar muúntu dhikelar gorí aiyó. Héndilla no né fathi hoóde iín? Yá, er moto 5 mac baade ítararé telifón gorí dhahaiyó. E folana bái, dosana bái, tuáñra folana farat aiyó. E folanare de asé kúni goré goi, noóile folanare de asé bañdí loi aiyó goi. Baade bañdí tañdí loi ai baade ítararé lorai diyó, moto. 4-5 mac ítara de asé óre maincóre zulúm sitem gorénne, híin de asé tuáñrattú Allar hañsé zuab diya noforibó. Tuáñr militeri ar zonoré zulúm gorédde híinoré, hé? Tuáñr militeri ar uggúa fablikore zulúm gorédde híin de asé, tuáñttú zimma óiyaré, tuáñttú de asé Allar hañsé zuab diya foribó né? Tuáñr militeri tuáñr átot mazé, muthot mazé raikkó né tuñí? Héndilla de asé adob akálak nái de, hétolla rene añárar koum engorí foñte gaçe moredde, foñte gaçe haça hádde. Noóile fathi, noóile sáf gorí nosto nabud gorí félai do, zara gorí félo, tuñí ar nasún, Allar hañsé dóra hái de asé ar nasún, jahannamot ke zaitá? Ó falana fathir mazí ni mui, mui falana fathir mazí amir, mui de asé amirittú giyóm mani, falana fathir tuáñra honnúa zimma óiyaré duniyar modde nikilóle areggúa aiyó, mui zomor goiya. Hé hoi tuáñra noóile koumoré sáidde félo, koumoré zaha de félo, rasta kúli de félo. Háire asó toó Rohingya koum. Enkén goródde yá nize de asé añáráttu zettót mazé uggúa de asé hókumot nái. Ze zentú fari héntu de asé barí kúalaidde. Ze zentú fari héntu de asé dóngco gorídde. Yíane ehsas goríyaré nize baze kén ekeral nogoródde yá. Nizor koum nize dóngco ódde yían kén nize baze kén engorí ekeral nogoródde tuáñra yá. Ó elómdar báiyain, elómdar siyasotdar báiyain, nize baze kén tuáñra engorí dhíkelal gorí nohoódde yá, hók hotá kén nohoódde yá, misá hotá loiyaré honódin héndilla boro kúalai fare né. Betorikale honódin héndilla boro kúalai fare né. Tuáñr manúic tuñí konno rokom rakí faribá né, tuáñrttú takot yían asé né, tuáñr maincé tuáñr hotá maner né, yían de asé tuáñrttú ehsas asé né. Edún hamottú batel ói baade yó mui yó hoóde falana fathir hoóde amir. Hé hoiyaré duniyar modde dhíkelal goródde. Ó Bangladecót mazé boro óiyo de manúic, Bangladecót mazé boro óiyaré tíaiyo de manúic. Moulana Soidul Amin sáb né ki goi hoóde íba hás gorí attú attú goi nozané mor. Tuáñra koumoré dawot do, tuáñrattú pawar ki asé dé? Ki pawar asé dé tuáñrattú koumoré dawot do sai? Tuáñrar boro ókkole tuáñraré raza banai dé hítarattú Arkanor mazé hon torika loiyaré zaibo dé, yían de asé tuáñrattú bud besana asé né? Añáráre sezin diya foribó, añáráre de asé nesonoti diya foribó, añáráre de asé Arkanor mazé eilla fous loi diya foribó. Há, lai no. Híin honó halotot mazé híin de asé, híin hotá gaáin ói giyé goi, híinottú só fua niyeler. Hotá híin de asé, ham híin de asé, rasta híinottú ebbare fet baziyaré só fua niyeli giyé goi. Añáráre sezin diya foribó, añáráre Bangladesh toile diya foribó, añáráre nesonoti diya foribó, añárar zaha añáráre diya foribó, añárar fara añáráre diya foribó. Hí hotá híin de asé, fet baziyaré guñça só fua fura giyé goi, hotá híin de asé, gaáin ói giyé goi. Rasta híba loiyaré tuáñra ar mitin nogoró. Híyan baade átiyar fati honó tuáñrattú asé né? Lezauddine tará tuillé buli hoór. Lezauddine tará honó tuáñrare honó hátiyar fati, tátiyar fati honó tuáñrar torfóttu endilla tulá foribó né náki, tuillúm né náki, asé né náki nái, koumoré rasta yíanottú dawot do na. Sezin diya foribó hoódde yían loiyaré dawot din de, fet baijjé hoór maincótte fet niyeli giyé goi, hotá híin gaáin ói giyé goi. Híin loiyaré boro kúalaile tuáñrare koume kobul háibo né ar? Tuñí nizeré nize sóng gorí hoói aiccó sai. Tuñí de asé sezin dile foriyar kut kasariye, duniyar kut kasariye tuáñre gola dibo, baade duniyar kut kasari zaibo goi, honó uggúa átiyar fati sára. Tuñí nizeré nize, ó elómdar ókkol, Bangladecór elómdar ókkol, tuñí nizeré nize Allar hañsé córminda óiba, Allar hañsé zuab diya foribó. Tuñí nizeré nize bocóti goríba né hoó sai Arkanor mazé zaiyaré? Tuáñrar Rohingyar torfóttu uggúa hátiyar fati no tákile, duniyar kut kasariye de asé, ói tuáñrare bisar gorí di, tuáñra sezin di, tuáñra zaha tuáñrare de félai, ói. Toi itará Bormar, Mog Borma, tuáñra ar Rohingyare ar no maijjó, añára bisar gorí di yá. Yára zargói niya, Moulana Soidul Amin sáb tará, onorá itará ar no maijjó. Hé, hoiyóre tuáñra nize baze ke hoó sai, nize baze ekeral gorí aiyó sai, tuñí Arkanor mazé bocóti goríba né? Rohingyar fottu hátiyar fati sára Arkanor mazé honnúa bocóti goittó zaiba de? 70 bosór ziín goijjé no goríbo de né? Ó Bangladecót mazé boro óiye de ítararé hoiddé, tuáñra ar ekkán torika loiyaré tuáñra bút goró. Seddún diya foribó, añára eilla diya foribó. Neti luti diya foribó. Seddún diya foribó, añára loiyum de. Iín hotá iínottú fet bazi giyé goi, iín gaáin ói giyé goi hotá iín. Híyan baade honó ar ekkán asé né tuáñrattú? Ar uggúa fathi honó óile asé né, iín koumoré dawot do. Tuáñraré seddún diya foribó de, iín loiyaré honó hálotot mazé tuáñraré, tuáñrar gán nizoré nize hálak ói zargói de yían. Nizoré nize tuáñra de asé, endilla añára 70 bosór fán añára ekkán akolot no faiyaré, ekkán addob akolot no fai de, rasta yían bái solodde yían buzá zawa. Ki añára 70 bosór fán endilla ekkán honó ekkán gom ham goríba de endilla addob no fai de hétolla. Ei odo, de 70 maincé 10 zon ze goti more goti hoiyaré seddún diya foribó hoddúa. Híyan de honó tor boro hotá no yá. Seddún diya foribó hoddé yían. Yían beci kabiliyoti ham no. Ar zonor fot dóron. Hé? Nizor gán nize uggúa estoma asé né honó, tuáñraré leza uddin tará, leza uddin taráre, tará tuáñraré kissú hoiyé né honó? Honó uggúa fathi sára, fathi loiyaré añárattú endilla gorá foribó. Hé? Leza uddin no hoó de añárattú hátiyar fathi laibo, hé no hoór adó. Hátiyar fathi no, ítara de boro boro hotá hoiyé, ARSA alikinoré de asé hátiyar mar de ítara gulail mar buli hoó. Yá de asé amotto feling sára taráttu, jet feling sára honó endilla zai faribó niya. Kiyólla hátiyar fathi tará ítara de tottór, gura gura ham ókkol no goré. Therang gari loi, jet feling loi, ek kuarot mazé tará de asé, ekku dine Arkan azad goríbar de endilla ekkán power asé de hétolla no ni, ARSA alikinoré hoó de, ítara hátiyar mari hoó de gula dec loi faribó né, hoó de amotto hátiyar, leza uddinottú hátiyar fathi laibo, enkó hoó forer, inde no de hotá yá. Hé? Yíanottú buzá zaile koumoré tuáñra ducconi goródde yían buzá no zanne. Leza uddin tará.